Tahura kahise wubake ibirama. Mbega mushingana, vyoba bikwiye kubitahura? Ego cyane, birakwiye kugira umenye ukuri kw'ibyabaye maze ubimenyeshe abandi. None bimenyekanye vyoheza bikadufasha iki? Byodufasha cyane ikintu kinini mu gihe hirya no hino hagwiriranye inyigisho z'urwanko zifatiye ku macakubiri y'amoko, imitumba n'imigambwe kuri bene Burundi bonse rimwe. Kugira none uku kuri tukumenye maze twitandukanye n'abanyakibi b'abanyabinyoma, vyogenda gute? Kugira utahure uko byagenze, kurikirana ikiganiro Tahura akahise wubake ibirama, mutegurirwa n'itorero Burundi, mugashikirizwa na Remesha Magazine iminsi yose kuwa mbere. Tahura kahise wubake ibirama. Mariko umukoroni warampemukiye, mariko nagutwaye iki? Warampemukiye mariko, uri njyajya, warampemukiye mariko, namuhufise, warampemukiye we wanteje akaranda, warampemukiye mariko, unteze intambara, wara Iyi muriko murumviriza ni Remesha Magazine. Itorero, Itorero, Itorero. Bienvenue dans votre site. Itorero. w.itorero.org. Ubuntu twarazwe na basokuru bututegeka ukubaha no kugira ubuntu ku kiremwa muntu cyose, kuko dusangiye ubuntu. Turi ku munsi wa mbere, igenekerezo rya 11 Nyakanga, umwaka w'2023. Ndabaramukije, ndabaha ikaze muri kino kiganiro cyacu Tahura akahise mwubake ibirama. Ni ikiganiro mutegurirwa n'itorero Burundi, mukagishikirizwa na Remesha Magazine. Itorero Burundi. Muriko murakurikirana Remesha Magazine. So good, so good, I got you. Inkurikizi z'ugwimo rwo mu 1993 mu rukurikirane rwa bino biganiro ku makuba yaranze akahise k'u Burundi, na cyane cyane mu gushaka gutahura no gutahuza Abarundi n'abanyamahanga ivyerekeye ikiza canke ugwimo rw'igihumbi 1993. Mu biganiro bitatu vy'amayinga aheze, twarabashikirije mw'idonido amamuko y'umugambwe Frodebu, urugamba rwa politike rwa nyakwigendera Perezida Melchior Ndadaye, amatora yo mu 1993, intsinzi ya Frodebu, igandagurwa rya Perezida Melchior Ndadaye n'abafasha biwe, hamwe n'ubwicanyi bwakwirikiye mu gihugu bwahitanye abantu baharurwa mu majana y'ibihumbi, hakavuka agahinda mu gihugu, akangaratete mu miryango, hasigara imfuvyi n'abapfakazi batagira igitigiri. Mu ntahe twahawe n'abakozwe ko n'inkurikizi z'ugwimo rwo mu 1993, baradushikirije ibyabashikiye. Uno munsi twashaka turabire hamwe uko habonetse iciswe Convention de Gouvernement, urugamba rw'umuheto rwatangujwe na CNDD FDD, ibyaranze Uburundi kuva igenekerezo rya 21 Gitugutu 93 kugeza ukwezi kwa Ndamukiza 94, nk'uko twabisabwe n'abanywanyi bakurikirana kino kiganiro. Muri kino kiganiro turi kumwe n'umushinga ntahe Dr Alphonse Rugambararanda. Baramukije. Mwaramutse, mwaramutse cyane, kandi ndaramukije n'abaza kutwumviriza n'abo tuza gusangira gushikiriza iby'abanywanyi basabye. Murakoze. Turi kumwe kandi na Kiki Daniel. Namwe ndabaramukije kandi ndabaha n'ikaze muri kino kiganiro. Mwaramutse neza Frank, ndaramukije. N'abo dusangiye kino kiganiro, ndaramukije n'abaza kumviriza kino kiganiro aho bari hose, ndabaramukije amahoro y'Imana. Ego, duhere kuri wewe, Kiki Daniel, wotubwira uko imihari igwana yitwaye inyuma y'ugwimo rwo mu 1993? Mu bisanzwe umwaka w'1993 wageze mu Burundi, hari hasanzwe hariho umuhari witwaje ibigwanisho nka Palipehutu FNL, wari wavutse mu myaka w'1980. Uwo wari umugambwe, iryo shami ryawo rya gisirikare nawe wari washinze mu 1983. Uwo muhari wari umaze kwigisha no gushinga imizi mu gihugu cose, nk'uko bigaragara mu vyabaye mu 1988 mu makomine ya Ntega na Marangara. Kandi uwo mugwi witwaje ibigwanisho wari warerekanye ko ufise n'inguvu, dufatiye ku bitero vyari vyabaye mu mwaka w'1991, kuva mu Cibitoki, Bubanza, gushika mu gisagara ca Bujumbura, aho bivugwa ko bari barafashe n'amazone amwe amwe nka za Kinama. Kandi ntawovuga ko muri 93, naho hitoje umugambwe Frodebu ariwo wagiye mu matora, ntitwovuga ko umuhari Palipehutu FNL udafise ico waterereyemwo kugira ngo amatora atsindwe. Uwo rero mugambwe Palipehutu waragizemwo uruhara runini, waragize uruhara runini mu matora, na rya wari umuhari wigisha ukwibohora kw'Abahutu. Hakaba hari hariho umukandida bamwe bafata nk'uwaserukiye ubwo bwoko. Kugira rero Melchior Ndadaye atsinde amatora, abatari bake baremeza ko babikesha na cane cane Abaparipehutu, ko bari barashinze imizi mu gihugu mu bice bitandukanye. Kandi muri iyo minsi umuhari Palipehutu waraheruka kubura umurongozi wawo Gahutu Remi. Mu nyuma y'urwo rupfu rwiwe haje ibibazo vy'uburongozi, bituma uwo mugambi wabo utaba ukomeye nk'uko wategerezwa. Ariko uko biri kose, akarangamutima, ibimenyetso byinshi biragaragaza ko kari karakwiye, kari karashwaye mu banywanyi batari bake. Ikindi umuntu yovuga nuko iganagurwa rya Perezida Melchior Ndadaye kuba ryarakwirikiwe n'ibyaha bigereranywa n'ihonyabwoko, hakoreshejwe abantu bari barize ibya gisirikare, nabo muri Palipehutu bari bahari, no mu yindi migwi nka Florina, Analibu n'iyindi itari bwakomere. Kandi abo bantu bose bari bagwiriye mu banyagihugu, mu mihana myinshi hamwe no mu mitumba nka yose igize igihugu, kuko muri tactique, muri stratégie za Palipehutu, nuko naho yari umugambi wari watanguriwe mu buhungiro, abanyagihugu barava mu gihugu hagati bakagenda bakaronka izo nyigisho, hanyuma bagasubira mu gihugu hagati. Ikindi, birumvikana ko inyuma y'aho abasirikare bashoboye gutangura gutabara, urumva twari twabivuze mu biganiro giheze, igihe dusigura ukuntu ubwicanyi bwabaye nyuma y'igandagurwa rya Perezida Melchior Ndadaye, hagakurikira ubwicanyi mu mitumba itandukanye mu makomine bigize igihugu. Hari igihe byashobotse ko abasirikare baduga gutabara. Ico gihe rero abacitse ku icumu bari batanguye bamwe na bamwe kwihora, nk'uko bishikirizwa mu ntara zitandukanye, bikanatangwa no mu maraporo, ko igihe igisirikare kimariye kuja gutabara imiryango y'abari mu bwoko bw'Abatutsi yacitse ku icumu, biravugwa ko abasirikare bacagura kandi nabo nyene bagakora ibyaha, bakihora. Aho rero barafatanya, biravugwa ko bafatanya n'abasore bakiri bato nabo baba bacitse ku icumu, kuko ico gihe bari babona ko bafise protection. Ico gihe rero inyuma yaho. Ni uko baba bari muri Frodebu, baba n'abari bigishijwe canke bari basanzwe bayoboka Palipehutu, na cane cane abari bagize uruhara mu bwicanyi bwabaye mu bice bitandukanye by'igihugu, bari bafise inzira zibiri ari nazo bafashe. Abenshi kwari uguhungira inyuma y'igihugu, abandi kwari ukwirwanako nk'uko nyine bishikirizwa. Ni muri ubwo buryo rero habonetse utugwi duto duto mu makaritsiye nka Kamenge, Kinama, habonetse utugwi tw'imisore yitwaje ibigwanisho, harimwo abo mwamenye batari bake nka ba Adolphe Nshimirimana n'abandi, bagerageje gukora ibyo bita ngo ni resistance. Ibyo rero byarabandanije, mwumva ko mu mabarabara no mu makaritsiye hariho akarimbi, hariho abo mu bwoko bumwe batashika n'aho ubundi butashika, kubera iyo migwi yitwaje ibigwanisho baragandagura abantu bagendeye ku bwoko. Mu 1994, utwo tugwi twari twarabaye twinshi, niho na cane cane ku ntwaro ya Sylvestre Ntibantunganya, ico gihe habayeho kurondera ukuntu utwo tugwi dutandukanye twogira urunani rumwe, tukagira inguvu zishize hamwe, zikoresherejwe hamwe. Niho rero haje iciyumviro, uwari umushikiranganji w'umufrodebu Leonard Nyangoma, yaciye afata ingingo yo kwegeranya utwo tugwi twose ngo bakorere hamwe urugamba rw'umuheto. Yarabifatanije na Christiano Sendegeya hamwe na Festus Ntanyungu n'abandi batari bake bari muri Frodebu, bafatanije kwegeranya ya migwi itandukanye. Utu tugwi rero twitwa tw'abahutu bafashe umuheto, baratanguye gukorera hamwe mu muhari CNDD, wari ufise ishami rya gisirikare bita ngo Intagaheka za FDD. Urwo rwego, uwo muhari mushasha canke uwo mugambwe, bayise Conseil National pour la Défense de la Démocratie, ikagira n'ishami rya gisirikare Force pour la Défense de la Démocratie, rwaciye rushingwa ku igenekerezo rya 24 Nyakanga 1994. Muri ico gihe urumva ko twa tugwi twose, tutibagiye na wa mugwi wa Palipehutu wari usanzwe uhari, wari ufise ibibazo vy'uburongozi, utari ugifise inguvu wisangije muri ico gihe, bose baciye baja hamwe bahurira muri rwa runani bise ngo ni Inama y'Abanyagihugu Bagwanira Demokarasi. Aho rero barakoreye hamwe, ariko kubera ko Palipehutu abari bayigize bari bararonse inyigisho za gisirikare, binjiye muri urwo runani, nibo bahawe kurongora ishami rya gisirikare. Ariko mu nyuma bagenda barigabura, basambuka kubera kudahuriza ku buhinga bwa gisirikare bashobora gukoresha mu ntambara. Niho rero ishami FNL ryaciye rivamwo, rica ririkorana CNDD, CNDD isigara irabandanya. Niho rero bakoze bitari bike. Mu nyuma, ku matariki ya 15 Ruheshi mu 98, baciye bacanamwo abari muri CNDD, ba CNDD n'ishami rya FDD baciye bacanamwo, haca havuka umuhari CNDD FDD uko nyene, urongowe na Ndayikengurukiye Jean Bosco. Nyangoma baramukura, ariko we yaciye asigarana CNDD gusa. Bumva ko amazina abiri yaciye atandukana, mugabo ibaye imigwi ibiri, CNDD FDD na CNDD. Ku ruhande turafise na Palipehutu FNL, ziriko ziragwana urugamba. Byarabandanije kugera muri Nyakanga 2001, niho CNDD naho yasubira ikagira ibibazo. CNDD FDD yaciye isubira igira ibibazo, iragera igihe nayo Jean Bosco Ndayikengurukiye atembagazwa. Amaze gutembagazwa agaca agira ishami ryiwe yise Kaze FDD, hanyuma CNDD FDD. Baca bayihereza Petero Nkurunziza kuva mu kwezi kwa mbere muri 2002, niwe yaramutswa CNDD-FDD gushika uwo muhari uhagarika intambara. Niwe wagiye mu biganiro ari wawurongoye, urahagarika intambara kugera ku itariki yahagaritse intambara, itariki ya 16 Munyonyo mu 2003. Barataha, baremererwa kuba umugambwe. Ubwo wari umuhari CNDD-FDD waciye umugambwe itariki ya 10 Nzero 2005. Baca baja mu matora ya 2005, barayatsinda, haca baratwara igihugu gushika n'uno musi. Mu gihe c'urugamba novuga ko habaye amakuba menshi, na cane cane ayahitanye abanyagihugu b'inzirakarengane. Umuntu ashobora gutanga nk'uturero dukeya, nk'ivyabereye Iteza n'ibindi vyabereye Ikivyuka muri Bubanza, n'ubwicanyi ndengakamere bwahitanye Abatutsi barenga 600 i Bugendana muri Gitega, n'ubwicanyi bwahitanye abaseminarisite b'i Buta bashika 40, n'ahandi hatari hake. Ikindi ni uko ku mabarabara abanyagihugu barahurira n'ibyago iyo basanze batezwe imitego, bakamburwa ivyabo, bakarishwa amazirantoki, bakagandagurwa bunyamaswa, n'abasirikare ba leta nabo baragiriza ibyaha vyo mu ntambara. Hari aho bidogerwa ko bagandagura abanyagihugu babacaguye ku bwoko, nka za Rutegama n'ibyo vyo mu Kivyuka n'ahandi. Igihe habereye ibiganiro vy'amahoro, imihari yari ifise ibigwanisho yaritabiriye bimwe bimwe, ibindi ikabisiba, ariko impera n'imperuka barasinye amasezerano yo guhagarika indwano. Hatanguye umuhari CNDD wa Nyangoma, wo warasinye no ku masezerano y'i Arusha. Hanyuma iyindi mihari nka Paripe Agakiza na FNL Canzo yari yariyonkoye kuri Paripehutu FNL, nayo nyene yahagaritse intambara, iraza mu gihugu, na Kaze FDD ya Jambo Siko Ndayikengurukiye hamwe n'izindi byaratashe. Inyuma ya Arusha, CNDD FDD nayo ica isinya amasezerano yo guhagarika intambara muri Munyonyo 2003, irataha. Hanyuma Paripehutu FNL nayo irasinya, irahagarika intambara ku itariki ya 7 ya Nyakanga 2006. Nuko ivy'imihari igwana vyagenze ivy'inyuma y'umwaka w'1993. Twovuga ko nabo bafise igikorwa kitari gito mu bintu vyashikiye igihugu cacu. Hari abantu bagandaguwe bunyamaswa benshi batagira igitigiri, hari n'abaguye ku rugamba, kuko iyo mihari yarokita abantu kandi ntibataje bose. Hari n'abari mu gisirikare naco nyene, igisirikare carokita buri mwaka, buri gihe barokita mu bantu, mu Barundi, kandi nabo nyene intambara yaheze badasigaye bose. Kuvuga ko intambara yariye ubuzima bw'abantu batari bake, abantu isinzi, aho batera ubuzima bwarahagarara, bikaviramwo ko igihugu kigira ubukene, indya zikabura, abana bakagwara za kwashi n'ibindi. Ikindi, amashuri yarasamburwa, n'izindi nyubakwa za leta zikahagirira ibibazo, kandi vyari bifitiye akamaro abanyagihugu muri rusange. Ego, nico umuntu yoshobora gushikiriza afatiye ku vyaranze urugamba rw'umuheto rufatiye kw'inyuma y'igandagurwa rya Perezida Melchior Ndadaye, rwabaye mu 1993. Urakoze cyane, Kiki. Dr Rugambarara, inyuma y'ibiganiro tumaze iminsi dukora ku rwimo rwo mu 1993, hari abanywanyi ba kino kiganiro badusabye ko twogaruka ku byaranze période nyuma ya 21 Gitugutu. Mu gihugu haravugwa ubwicanyi busa nk'ihonyabwoko. Mbega muri politike ho? Vyahavuye byifata gute, ko tuzi ko mu gihugu atamurongozi yari ahari? Murakoze cyane, kandi ndashimira abatwumviriza yuko basabye ko tugaruka kuri iki kiringo, kuko ni ikiringo kitoroshe gutahura, ni ikiringo kigoye cyane, kuko habaye byinshi byinshi rwose: ubwicanyi bw'agahomeramunwa, ukugerageza kugarukana umwumvikano. Ibyo byose ntibyari byoroshe. N'icyo muhereje ko cyane, kandi Abarundi batumva ko mu kiringo c'amezi 5 ata butegetsi koko bwari buhari mu gihugu. Turaza kubisigura. Rero itariki 21 y'ukwa Gitugutu, nk'uko twabivuze, umukuru w'igihugu Ndadaye Melchior yaragandaguwe kumwe n'abamufasha. Na cyane cyane ngaho icyo twovuga ni uko abishe umukuru w'igihugu Ndadaye umengo bari bateguye neza ko hatogira uwumusubirira, kuko uwumusubirira wa mbere yari umukuru w'inama nshingamateka Poncien Karibwami, nawe baramwishe. Uwari kumusubirira wa kabiri yari Bimazubute Gilles, yari vice-président wa Assemblée, nawe nyine baramwishe. Rero tuvuravye ivyari muri constitution muri ico gihe, nta wundi yategekanywa yuko amusubirira. Gusa leta yari ihari yategerezwa gukomeza ikiringo gushika aho batoreye umukuru w'igihugu bwite. Ariko rero ikibazo cari kihari nuko amatora ntiyari gushoboka muri ayo mezi yose n'ayakurikiye, kuko hari intambara ikomeye. Iya mbere rero novuga nuko haciye haba ubwicanyi bw'ihonyabwoko y'Abatutsi, kuko abo muri Frodebu babafasha, twibaza ko bari muri Palipehutu, barungika amajambo menshi yo gutyoza, berekana yuko boba ari Abatutsi bishe umukuru w'igihugu. Abasoda bari mu gisoda bavuga ko ari igisoda c'Abatutsi. Rero vyaciye bifata Abatutsi mu gihugu cose c'u Burundi, kiretse mu ma province abiri. Abasoda batwara amakambi makuru makuru yo muri ayo ma province babifashemo neza, kuko nta bwicanyi bwahabaye, haba ku bw'Abahutu canke ku bw'Abatutsi. Aho mvuga Cankuzo na Bururi, naho kumbure hoba harabaye bimwe bimwe, ariko ntivyanganya ivyabaye mu ma province yose yose yo mu Burundi. Ibyo rero byarababaje benshi, haba ibyo kwica umukuru w'igihugu, haba ibyo kwica abanyagihugu. Hanyuma rero ibindi byabaye ni uko n'Abahutu barashikiwe nabo nyene, baricwa: abari muri Frodebu n'abatari muri Frodebu, abagiye muri ubwo bwicanyi bwari buhari, abashatse kuyihora b'Abatutsi barabikoze, nabo barica Abahutu. Haca haba rero mu gihugu ivuka ry'amakambi yarimwo abo bita aba déplacés, abo bita aba dispersés, abashoboye guhunga hakurya z'imbibe z'Uburundi, abahunze aho hagati mu gihugu. Eka n'ukuri kari akajagari gusa, Uburundi bwari bwaguye habi rwose. Ku bitwerekeye twebwe abanyepolitike, narabivuze ubushize yuko mu gisoda baduhamagaye. Ibyo rero twari twatanguye kugira, twarakoze inama mu migambwe, imigambwe itari ku butegetsi novuga, nitwe twatanguye kwiyumvira yuko leta yari ihari, leta ya Frodebu, yogaruka koko igavuga ihumure, kuko ibyo bari ko baravuga ahanini byari uguturira. Twashaka rero yuko bagaruka bakavuga amajambo y'ihumure kugira ngo amahoro ashobore kugaruka, ariko byadutaye kuwa amazi, kuko aho twagenda, jewe naratumwe bivanye n'umurwi wari wakozwe na Nta Mwana Musenyeri na Bududira. Bari badukoranije twese, abo muri société civile, abo mu migambwe, abihebeye Imana, kugira turabe ingene koko iby'amahoro no kugarukira abariko barababara byoshoboka. Hama turumvikana yuko icya mbere na mbere ari uko abakuru ba Frodebu bovuga amajambo y'ihumure kugira ubwicanyi buhagarare. Mu batumwe ubwa mbere narimwo, tugenda muri ambasade y'Ubufaransa, ariko twakiriwe na ambasaderi wo mu Bufaransa, aranka yuko tubonana n'Abafrodebu. Kumbure nabo nyene ntibifuza yuko tubonana. Ibyo rero byaratumye tubona yuko ahanini Frodebu ishaka gukomeza indwano. Rero tuvuye aho muri ambasade yo mu Bufaransa, twaragize inama rero migambwe twovuga ko yari muri opposition, turihweza twese hamwe uko vyogenda. Tuca turumvikana yuko tugira communiqué ya mbere yo kwiyamiriza ukwica umukuru w'igihugu no kwiyamiriza ivyari kubiraba hagati mu gihugu by'ubwicanyi bw'ihonyabwoko n'ubwicanyi bundi ku bari muri Frodebu n'iyindi migambwe. Rero urwo rwandiko rwanditswe rwa mbere rwanditswe n'uwaserukira Uprona, uwaserukira Inkinzo y'Ijambo ry'Abarundi n'uwaserukira Rades. Turasubira tugira ayandi manama, izindi nama, kugira ngo turabe yuko tworungika kwa ministre, umushikiranganji wa mbere, ariwe yari Madame Kinigi, kugira ngo agondoze Abafrodebu baze koko tubonane, dutangure kumvikana ingene igihugu cotwarwa. Ariko naho nyene ntivyakunze. Abafrodebu bamaze kubona yuko ahanini Abafaransa bibaza yuko bobafasha yo kuzana inteko z'abasoda kugira ngo batuze uko babishaka igisoda c'Abatutsi, bamaze kubona yuko bitagikunze, baratevye barimuka, bava kuri ambassade de France bagenda kuri Hotel Club du Lac Tanganyika ikajaga. Muri ico gihe rero Madame Kinigi yaragirishije inama mu Kigobe, yahujije abanyamigambwe, yahujije abo muri société civile n'abandi. Muri iyo nama rero twaragerageje kumwumvisha yuko bobwira Abafrodebu bakavuga koko amajambo y'ihumure. Abo bose bashatse kugira ngo bacishe kuri radiyo ibyohumuriza Abarundi ntibabishoboye kuko barabujijwe. Tubona rero yuko aho Frodebu iriko irashaka gukomeza ingwano, kuko yari irindiriye kuronka izo nteko zotuza igisoda c'Uburundi bitirira ic'Abatutsi. Iyo nama rero yarahabaye, ariko naho nyene nta cavuyemwo c'ukuri co kugira ngo tubone ko Frodebu yoshobora kugaruka. Niho rero bagumye kuri Hotel Club du Lac ikajaga. Muri ico gihe hariho intumwa yashitse mu Burundi aho mu kwezi kwa Munyonyo, ni ambassadeur Ould Abdallah. Novuga ko ari we yatanguye kwegera Abafrodebu, aregera na twebwe nyene kugira ngo turonderere hamwe icyoshobora gufasha Uburundi. Aho novuga ko uko kwezi. Kwa mbere kwakurikiye ukugandagura umukuru w'igihugu n'ubwicanyi bw'ihonyabwoko bwakurikiye. Uko kwezi kwabaye ukwezi koko kw'amarira n'amaganya, ariko tuguma twihweza ingene Frodebu yoteba ikaza igatangura kuvuga ijambo ry'ihumure. Ntibyakunze rero muri icyo gihe. Tuca rero dufata iyindi migambi yo kugira ngo dushyire ko pression kuri Frodebu itebe ibyemere. Niho twamaze igihe tugira ama conférences yo kwerekana ubwicanyi buri buraba mu gihugu muri novembre, décembre, ubwicanyi bwari ko buraba mu gihugu, twerekana yuko ari Frodebu yabikoze. Aho niho nogereza igipande cya mbere cy'ibyo twakoze muri icyo gihe kitari cyoroshe rwose. Hari ubwicanyi cyane mu gihugu. Murakoze cyane. Mutubwiye kugeza mu kwezi kwa Munyonyo canke Kigarama. Mbega haciye haba agahengwe? Nta vyoba byarakurikiye inyuma yaho? Mu kwezi kwa Kigarama, kwezi kwa mbere, kwezi kwa kabiri, harabaye naho nyene ibintu byinshi cyane. Nababwiye yuko Frodebu yasa nuko ishaka gukomeza ingwano, kuko yararungitse intumwa mu Rwanda. Mu Rwanda murazi yuko hari ingwano ya FPR na leta ya Habyarimana. Ikindi nacyo ni uko iyo amatora y'i Burundi yabaye hari ingwano mu Rwanda. Birafitaniye ubucuti gatoyi, kuko imbere y'uko Ndadaye agandagurwa, Perezida Habyarimana yaraje i Burundi ashaka gusaba imfashanyo leta y'u Burundi, ariko amatwi adusumira Ndadaye umukuru w'igihugu cy'u Burundi yarabimuhakaniye. Mu gihe rero abimuhakaniye, Habyarimana yagiye ashavuye. Rero ntituzi rero yuko mu bari ko barafasha Habyarimana mu ngwano yiwe, aho n'Abafrodebu bahungiye, abo icyo gihugu kitari gifise uruhara mu byabaye i Burundi, kubera ko Ndadaye yari yabankiye kubafasha muri iyo ngwano ya FPR. Ibyo nibaza ko abashobora kugira ubutohoza kuturusha bobikora. Naho kuri twebwe, uko ubuserukuri Bufaransa yatwakiriye, twabibonye ko ari ibintu bitari byiza, kuko ntibashatse yuko dusubiza hamwe, kandi tukibaza yuko ibyo nyine byanatumye Abafrodebu bakomeza cyane ubwo bushake bw'intambara, kuko bararungitse intumwa mu Rwanda mu kugira babahe ibirwanisho. Rero ibyo bigwanisho byarashitse i Burundi, bihabwa abo abitwa Abajedebu. Abandi nabo, haba abo mu gisoda, haba abo mu migambwe, nabo nyene kumbure barasavye n'ibigwanisho. Byarabaye akajagari muri ico gihe. Abo bita Abajedebu hamwe, abandi bahita aba sans-échec, barakoze ibara muri ico gihe, mu kwezi, cyane cyane mu kwezi kwa Munyonyo, ukwezi kwa Gitugutu. Ku ruhande rwacu, ibyo twakoze tushobora gushingira intahe ni ama manifestations twakoze, aho nk'ibyo bavuga bya ville morte, naho babivuga, novuga ko babivuga uko bitari, kuko twebwe ibyo twashatse gushika ko kwari ukugira, twaranabyanditse mu byatumye tugira icyo twebwe twise arrêt de travail. Twashaka kwerekana yuko ubwicanyi bwohagarara, ubwicanyi ntibwokomeza mu gisagara cya Bujumbura nk'uko byari uko byari byabaye mu ma provinces ya ruguru, ngo ihonyabwoko ikomeze. Ataco turiko turakora mu gukingira abari bashatswe kwicwa. Aho rero twarakoze rero ama conférences, nabivuze, twarakoze iyo arrêt de travail, ni ukuvuga kubwira abantu bahagarika akazi. Kandi byabaye mu kwezi kwa Kigarama. Twarashoboye koko guhagarika akazi, abantu ntibagiye ku kazi. Vyerekana yuko Frodebu atabushobozi bunini ifise bwo kurongora igihugu tutari kumwe ngo turabe ingene hosubira kugaruka amahoro n'umwumvikano. Nivyo rero twebwe twifuza. Nta na rimwe twigeze twifuza yuko muri ico kiringo Frodebu yari yaratowe, twavuga tuti nigaruke itware, ariko kubera ubwicanyi bwahabaye twabona ko ari ihonyabwoko. Hari hamwe basaba yuko Frodebu yoca ifutwa, n'ubu hari abakibandanya babivuga, ariko ku ruhande rwacu bamwe ari abagiye muri Coalition des partis politiques de l'opposition, CPPO, twavuga yuko twoganira, kuko twarumva yuko habaye ubwa mbere ukwica umukuru w'igihugu, byakoze kuri Frodebu, hanyuma hakurikira ihonyabwoko ry'Abatutsi ryakoze ku Batutsi n'imiryango yabo. Nibyo rero twabona yuko twoja hamwe tugashobora kubitorera inyishu. Rero Frodebu ntiyabishatse muri icyo gihe, gushikaho Mohamed Abdallah amaze kuza akabibona byose, yavuze ati reka turabe koko yuko twotanguza ibiganiro. Muri Kigarama no mu kwezi kwa Nzero harakomeje ubwicanyi, ari hagati mu gihugu, ari i Bujumbura. Turavye niho habaye ico bise balkanisation mu gisagara cya Bujumbura. Muri Kinama na Kamenge Abatutsi barirukanywe, bashikira mu Nyakabiga, Musaga, naho nyene Abahutu barirukanwa. Ubwo nibwo bwicanyi bwari buhari muri ico gihe. Ikindi novuga, mbere yuko Frodebu yemera ko ibiganiro vyoba hagati yatwe twese, Force de Changement Démocratique yitwa FCD na CPPO, Coalition des partis politiques de l'opposition, harabaye ikiyago abasoda basavye, cyabaye hagati yabo na Frodebu. Wararongoye intumwa za Frodebu yarakiri ministre Ntibantunganya. Iyo nama nayo nyene ntiyavuyemo ikintu gishemeye, kuko ntibemeye ko ibiganiro vyokomeza. Musenyeri Ntamwana niwe yagiye kubumvisha yuko igihugu kitakiri igihugu. Noneho byasa nuko Abahutu mu gihugu bariko baricwa ku bwinshi kubera abihora, kubera baba abasivile, baba abasoda, haragiyemo cyane ukwihora. Twovuga cyane cyane nko mu Ruyigi, aho i Ngozi. Turavye ama listes y'aba parlementaires b'i Ngozi, hafi bose barishwe. Eka hari akajagari koko k'ubwicanyi, kandi aha nobishira cyane kuri Frodebu itashatse mu ntango gukurikiza ijambo Ndadaye Piyo, se wa Ndadaye Melchior, yashikirije, yo kuvuga ati habe ihumure, naho nabuze, Abarundi insinzi ntiboca bakurikira. N'ijambo Mukandadaye wenyene yari yanditse mu ntango, ariko ntiryaca kuri radiyo, ryagiye gucayo hatevye cyane. Ibyo byose byatweretse yuko Frodebu itari mu nzira yo gushaka ko umwumvikano n'amahoro byogaruka. Niho rero Mohamed Abdallah yadutanguza inama zabereye aho ikajaga nyene, aho abafrodebu bari. Turayaga, turacisha mu bibazo byose byari bihari muri ico gihe, ariko ikibazo nyamukuru cari ico gusubiriza Ndadaye, hakaza umukuru w'igihugu. Twovuga ko yari umukuru w'igihugu w'imfatakibanza, kuko nta bubasha twari dufise wo gushinga umukuru w'igihugu bwegu, kubera ibwirizwa shingiro uko byari bimeze, kandi n'amatora atashobora kuba. Niho rero twumvikana yuko Ndadaye, Ntaryamira Cyprien, aba ari we agenwa kuba umukuru w'igihugu, hanyuma Kanyenkiko Anatole akaba umushikiranganji wa mbere. Kanyenkiko Anatole yari uwo muri Iprona, ariko yari yarabaye na ministre kuri leta ya Ndadaye Melchior. Ibyo rero nivyo novuga twashitse, kandi byari bikomeye, ukwemeza yuko Cyprien Ntaryamira aba umukuru w'igihugu. Ntibyoroshe naho nyene, kuko hariho abaciye bitwara muri Cour constitutionnelle, bavuga yuko ibyo twakoze bitakurikije amategeko. Byarahatswe rwose yuko navyo bidatorerwa inyishu muri ico gihe, ariko haba abasoda, ndibuka ko Bikomagu yaciye aha agasopo abanyepolitike abo twari kumwe, ababwira ati ibyo bijanye no gusubira kugira ivyerekeye ama villes mortes n'ibindi byohagarara, yuko umukuru w'igihugu tuzomwimika itariki 5 z'ukwezi kwa Ruhuhuma muri 94. Nuko rero vyagenze, Ntaryamira turamwimika. Ni ibyo twavuga ku bijanye no gushika kwimika umukuru w'igihugu mushasha, kuko yari intambwe ikomeye cyane. Itariki 5 Ruhuhuma 94, Ntaryamira abaye umukuru w'igihugu, arashinze leta yiwe. Muri iyo leta nagize amahirwe kuba ndimwo, kugira ngo dufashanye koko amahoro yogaruka. N'igikorwa ca mbere twakoze muri iyo leta ni uko twagiye hagati mu gihugu. Abaminisitiri twarumvikanye yuko tugenda mu ntara dukomokamwo. Je nibuka yuko nagiye mu Ruyigi n'uwundi mu minisitiri, turakwira mu makomine yose kugira ngo duhumurize Abarundi. Murumva yuko iyo ngwano twari twagize yo kugira ngo amahoro, umwumvikano ugaruke, twaruhiye rero kubishikako, naho novuga yuko ibibazo ntivyari bwahere koko, ariko iyo nzira yo gushira hamwe, iyo nzira yo kumvikana yavuye mu biganiro vy'Ikajaga yaragize ikimara gatoyi, umwanya mutoyi, kuko ibikurikirana binye biraza gusubira kudushira mu bibazo. Murakoze. Muriko murakurikirana Remesha Magazine. Ico turi co twese turabarundi. Ico wiyumvira kuri co si curi co, ico wiyumvira ko ndico si co ndico. Turabandanya na kino kiganiro cacu. Kiki Daniel, mu mwaka w'2015 twarabonye haduka urundi rwimo rwahitanye Abarundi batari bake. Ku bwawe, n'irihe sano ubona rufitaniye n'ivyabaye inyuma y'1993? Mu mwaka w'2015 ni umwaka wageze hatwara umugambwe CNDD-FDD, umugambwe wari umaze ku butegetsi imyaka 10, wari umaze kwitabira, ukaba ariwo uhabwa intsinzi mu mwaka w'2005 hamwe n'umwaka w'2010. Umwaka rero wa 2015. CNDD-FDD niyo yatwara, wari umugambi ukomoka ku rugamba rwatanguye mu 93. Bisigura ko muri uwo mugambwe abantu bawurimwo, cyane cyane abari imbere, bari basanzwe bazi neza urwimo rwa 93, bamwe mbere baba baranarugizemwo uruhara. Ikindi ni uko intandaro y'1993 yari ishimikiye ku matora n'ubutegetsi. Mu 2015 ikibazo caho cari gihagaze ku burongozi n'amatora n'ibisikanya ku butegetsi. Rero ni ukuvuga ko inyuma y'ivyabaye mu 93, Abarundi n'imboneza zabo mu migambwe bari baricaranye, baririmbura, basanga intandaro y'amakuba mu gihugu ni ugushaka kwigungira ko canke gushaka gushikira ubutegetsi. Ibyo rero vyaciye biba vyaciye bizana akajagari n'intambara yishimikije cyane cyane ubwoko hamwe n'ibyo bise régionalisme cyangwa intara mu Kirundi. Rero mu masezerano y'i Arusha bari bumvikanye bakemeza neza ko ata muntu azosubira gushika canke gushaka gushikira ubutegetsi aciye ku muheto, canke ata muntu azorota yipfuza guhirika ubutegetsi. Ibyo rero mu kubishimangira bongeye ko uburyo umuntu ashikira ubutegetsi akongera akanabuvako, amahirwe angana ku bantu bose, ahabwa abavyipfuza, baba abashaka gushikira ubutegetsi canke abashaka kubwiyongera, ko bose bategerezwa guca mu nzira y'amatora. Ivyo rero vyari babisiguye cane cane mu kigabane ca kabiri c'amasezerano y'amahoro no kunywanisha Abarundi yasinyiwe i Arusha, agasinywa n'Abarundi ubwabo, amakungu n'akarere babihagarariye. Ubu rero CNDD-FDD yitwaye nk'abandi batwaye kera imbere ya 93. CNDD-FDD yaribagiye ko itaje ihiritse ubutegetsi, kandi ko n'intambara yagwanye itayitsinze. CNDD-FDD hageze ico gihe no kugeza n'ubu iriganza, irakumira abandi, kandi yongera izibira inzira z'amatora. Mu 2010 amatora yatunganije yavuzwe ko ibintu byinshi. Murabizi yuko abayitabiriye batakiriye kumwe ibiyavuyemwo, kandi bayinenze ibitari bike, harimo no kwiba amatora. Murazi ko hari n'ubuzima bw'abantu bwakurikijwe amatora, harabaye kwica abantu batavuga rumwe n'ubutegetsi. Rero mu 2015 ni igihe cageze CNDD-FDD irarenga umurongo utukura mu kwemeza ko umukandida wayo, Perezida Petero Nkurunziza, aba yitoza kandi atarabyemerewe n'amategeko. Ibiringo 2 yemerewe n'ibwirizwa shingiro yari yabihejeje, kandi imyaka 10 yemerewe na Arusha yari yayikwije. Ivyo kandi akanabikora afise abantu benshi batamwizeye, kuko yari yamaze kwerekana intege nke mu gupfunga abatari bake, mu kwica abantu benshi cyane, mu kunyaga amatungo y'igihugu, mu gusambura inzego z'igihugu nk'ubucamanza. Murazi yuko bwari bwamaze gucanamwo na sentare ubwayo yubahiriza ibwirizwa nshingiro yari yasambutse. Bamwe baremeza ikingo ciwe, abandi bakabihakana, ariko arahatirira ko abasirikare nabo nyene murazi yuko ivyo bintu batavyumva co kimwe. Hariho abagerageje guhagararira amategeko n'abandi yagerageje kugura canke guhera bakamugwa inyuma. Abarundi rero ntibashoboye kubimwemerera, kuko yari yarabakoreye amarorerwa. Aho rero ibyo mu mwaka wa 2015 biza guhura n'ivy'igihumbi kimwe amajana icenda 93, aho bihurira nuko ikibazo cari ca politike, kandi abantu baciye bagisomera mu bwoko, kandi igice kinahitana ibihumbi by'Abarundi, hahunga ibihumbi mirongo na bingahe byinshi. Urumva biba nk'inkurikizi. Zihakwa gusa n'ibyabaye mu matora mu 1993. Aho byatandukaniye hato nuko mu 2015 haciye haguma hatwara uwari asanzwe atwara, yari afise inguvu zimukingira, yari afise abasirikare bamwumva, bamwemera, yari afise inguvu zitari nke, ku buryo ahubwo abantu batamwemera, abantu batamushaka, nibo bafashe inzira yo guhunga canke bakagandagurwa. Bitandukanye rero gato n'ivyo mu 93, kuko umukuru w'igihugu yagandaguwe, hakagandagurwa n'abari kumufasha kumukorera mu ngata, hagasigara abihaye, abagerageje guhirika ubutegetsi, bakaba basigarana ibintu mu ntoki. Urumva rero mu 2015, mu 2015, abagerageje guhagararira amategeko ngo bahirike ubutegetsi, ngo bagarukane, bahagararire ibwirizwa shingiro, nta mahirwe babironsemwo, kubera ko inguvu zishobora kuba zabaye nke, na cane cane ko uwaratwara igihugu yari afise uburyo bwinshi, yari afise amafaranga, yashoboye guhera abatari bake, yashoboye guhera n'abo mu butungane, mu mucamanza, baramushigikira, naho gusa mu nyuma ikiringo cyahavuye bigaragara, kubera ko abantu baritwaye, bitwara muri sentare y'akarere k'ibihugu vya Afurika y'ubuseruko. Iyo sentare iragaragaza ko ikiringo kitari gihwanye n'amategeko. Nuko urumva ibintu byifashe. Urakoze cyane, Kiki Daniel. Reka tugaruke kwa Dr. Inyuma y'igandagurwa rya Ndadaye niho havutse n'umugwi umuhari CNDD wahavuye uhinduka CNDD FDD, yateje ivyo byo mu 2015 twariko turavugana. Kiki, mwotubwira muri make ico mwoba muzi kwishingwa ry'uwo muhari mu gusozera, kuko ndabona n'amasaha ariko araturega? Mwoshobora kubwira urunganwe rushasha icigwa rukwiye gukura mu makuba yagiye arashikira Uburundi kugira bwubake Uburundi bwiza bwifuza? Urakoze. Dukomeze ku byabaye tumaze gushira kumvikana yuko Cyprien Ntaryamira aba umukuru w'igihugu, Kanyenkiko Anatole akaba umushikiranganji wa mbere. Iyo leta nababwiye ko yakoze cyane cyane kugerageza kugarukana amahoro hagati mu gihugu, abaminisitiri barakwira mu gihugu. Hanyuma y'icyo gihe, aho Perezida Ntaryamira agiriye mu nama y'abakuru b'ibihugu byo muri aka karere, kuko nabo nyine barashatse ku makete bahora baronka ya Frodebu cyane cyane, basaba yuko borungikirwa abasoda. Iyo nama yarafashe ingingo zimwe zimwe, zimwe zarashyizwe mu ngiro ariko izindi ntizashyizwe mu ngiro, na cyane cyane ibyerekeye inteko. Ariko ibyavuyemo ni uko Ntaryamira na Habyarimana bafashe indege imwe. Iyo ndege yararashwe tariki 6 kwezi kwa 4 94, bica bikomeza ingwano mu Rwanda. I Burundi twaragerageje kwikingira yuko ingwano itokomeza. Umukuru w'igihugu Ntaryamira apfuye, uwamusubiriye w'imfatakibanza naho nyene yari Ntibantunganya Sylvestre, kuko yavuye mu bushikiranganji bw'imigenderanire aja kuba umukuru w'inama nshingamateka. Yaratowe muri kiya gihe twatora umukuru w'igihugu, nawe abashingamateka bo muri Frodebu baramutoye ngo abe umukuru w'inama nshingamateka. Dukurikije rero ibwirizwa shingiro, niwe yategerezwa guca aba umukuru w'igihugu w'imfatakibanza. Hakomeza Kanyenkiko nk'umukuru, umushikiranganji wa mbere, na twebwe twese turakomeza muri leta. Muri iyo leta rero harimwo abo muri Force de Changement Démocratique, ni kuvuga Frodebu n'imigambwe bari kumwe. Igice cyabo twumvikanye yari 60%. Muri coalition des partis politiques de l'opposition, ni igice cyabo cyacu cyari 40%. Kandi aha hamwe abantu bavuga ngo iby'Abahutu n'Abatutsi, aho ntibyari bivuga uko, kuko twafashe imigwi y'imigambwe, kandi haba muri Force de Changement Démocratique harimo abaministre bo mu bwoko butandukanye n'ubwoko bw'umukuru w'igihugu. Nko muri CPPO, Coalition des partis politiques de l'opposition, naho nyine harimo abaministre batandukanye n'ubwoko bwari umushikiranganje wa mbere muri ico gihe. Ivyo rero nivyo twari twumvikanye kandi byarakomeje. Icyabaye rero cyatweretse nanone yuko Frodebu ishaka kubandanya ingwano, ni uko uwari umushikiranganji ajejwe intwaro yo hagati, Nyangoma Leonard, uwatwara service de migration, Ntanyungu Festus, bari bumvikanye n'abandi ba Frodebu yuko bagenda muri Congo gushinga umurwi witwaje ibigwanisho bawise CNDD. Iyo CNDD rero yaratanguye kurwana, iraba intambamyi gose mu byo twari ko turakora, kuko ibyo twari ko turumvikana kwari ukugira ngo dushinge icyo twise convention de gouvernement. Twagize ibiyago byafashe amezi atari make. Iyo convention de gouvernement yari ifise intumbero, programme irahari nininya cyane yo kugira ngo amahoro agaruke koko. Ariko abo muri CNDD bo bari bafise iyindi ntumbero yo kuvuga ati: "Igisoda cy'u Burundi tugisambure, niho demokarasi yoba yoshingwa neza mu gihugu cy'u Burundi." Iyo CNDD rero yarakoze ibyo ishobora kugira ngo umutekano ube muke, bijana nako ni n'umuhari witwa FNL Palipehutu, nawo nyene waciye uronka inguvu zo gukomeza irwana. Rero muri leta ya convention de gouvernement twari duhanzwe n'ingorane zo hanze n'izindi ngorane zo hagati naho nyene yo kutumvikana hamwe hamwe. Ingorane ya mbere yabaye yuko hagati y'iyi coalition des partis politiques de l'opposition havutse ikibazo c'uko bamwe binuvye umushikiranganje wa mbere Kanyenkiko Anatole, barashaka yuko ahava bahashire uwo babona yuko muri coalition des partis politiques de l'opposition yari afise ubukari kurusha Kanyenkiko, babona yuko atabukari afitiye Frodebu. Niho rero bahindura umushikiranganji wa mbere, harabaye imyiyerekano, harabaye inama, turateba turumvikana biciye mu by'amatora mu migambwe yuko Nduwayo Antoine asubirira Kanyenkiko Anatole muri leta. Leta irahindurwa rero, abaminisitiri bamwe barakurwa, turakomeza ibiyago gushika mu kwezi kw'icenda ko muri 94, aho twumvikana rero kuri iyo programme ya convention de gouvernement, imigambo yose irayisinya. Muri iyo convention de gouvernement hari ibyo twumvikanye kandi biza kuzogira ingaruka iyi ngwano ikomeje. Twari twumvikanye yuko abo muri Force de Changement Démocratique ni babona yuko umukuru w'igihugu canke umushikiranganje wa mbere batariko barakora neza, bazoshobora gusaba yuko dusubira kugira iyindi nama tukabahindura. Na CPPO, Coalition des partis politiques de l'opposition, navyo nyene byari uko nyene. Nitwashika ku kiringo kijanye no muri 96, tuzobivuga neza uko vyagenze, kuko kuva aho muri 94 gushika muri 96 n'ukurenga, ingwano yarakomeje koko. Naho twari ko turavuga yuko turiko turashinga leta yo kuzana umutekano, iby'umutekano byararengeye gushika aho tubona yuko convention de gouvernement nayo nyene yananiwe. Iyo CNDD yaratevye nayo nyene irahinduka muri CNDD FDD. Ivyo tuzobigarukako mu nyuma. Ivyo rero nobwira Abarundi, na cyane cyane urwaruka, nitumenye yuko iyo ndwano yatanguye muri Gitugutu 93 yamaze imyaka 7. Harabaye ibintu bibi cyane, ubwicanyi bw'agahomeranwa. Inkuru y'umwana isubira inyuma. Ngira mbanze mvuga icyo twashyitse ko muri ibyo biganiro, kandi nabyo nyine bizogira ingaruka gushika n'ubu. Ni uko twumvikanye yuko dusaba ko haza commission d'enquête yo kuraba ubwicanyi bwahabaye, kuva kuri kwica umukuru w'igihugu, abanyagihugu bapfuye. Iyo komisiyo yaraje irakora muri 94, 95, irashika rero ko isohora icegeranyo cy'ibyo yabonye. Icyo cyegeranyo cyasohotse muri 96, mu kwezi kwa gatandatu. Icyo cyegeranyo cyarerekanye uko umukuru w'igihugu yagandaguwe, cyarerekanye n'uko habaye isanira ry'ihonyabwoko ku Batutsi 93. Icyo cyegeranyo cyavuye mu byo twari twasabye, twarananditse dufatanyije n'abo muri société civile muri icyo gihe, twerekana mu ma provinces uko ihonyabwoko ryagenze rivuye ku banywanyi b'umugambwe wari ku butegetsi, Frodebu. Ibyo biraza kugira ingaruka mu bintu byose bizokurikira convention de gouvernement imaze kumara ikiringo yamaze, hakaza iyindi ntwaro. Ibyo ni ku kindi kiyago, kuko byohava biba birebire. Rero kuba twumviriza, cyane cyane kurwaruka, mumenye ko iyo ndwano novuga ko yarushije kuko n'ibyabaye muri 72, kuko muri 93 twamaze imyaka 7 yose hari ingwano. Abo abagirizwa ko boba barakoze amabi muri icyo gihe, haba ibyo bavuga bya ville morte, haba ukwica Ndadaye no gushaka gutembagaza intwaro ya Frodebu, haba aba Frodebu n'abo ba CNDD nyene bashatse kugumana ubutegetsi bwabo batisunze kuko ibyabaye mu gihugu b'ihonyabwoko, twitana amazina adashemeye, bamwe aba tribalistes génocidaires, abandi aba extrémistes tutsi, abandi aba putschistes. Ivyo nivyo vyaguma vyandikwa muri iyo myaka yose. Ariko twaratevye, dufashijwe n'amakungu, twaratevye turumvikana, dushyirako umukono ku masezerano y'i Arusha. Hari aba rero abakunda gushyira ku rutoke abo baba bakoze amabi, ariko novuga nti abatari bake muri abo twarumvikanye yuko duhagaritse ingwano, twumvikana porogaramu yo kuzana amahoro mu Barundi. Accord d'Arusha pour la paix et la réconciliation. Iyo Accord d'Arusha yategeka umwe umwe muri twese, naho yoba yaragiye mu bwicanyi, yuko ahinduka akasubira kuvuga ineza ku Barundi. Porogaramu irahari, nibyo rero twagiyemo. Ku bafise icyo nokwita mu Gifaransa la bonne foi, ibyo nibyo twumvikanye, kuko nk'uko babivuga, bavuga bati: "Umugabo yihindukiza mu kirago, ntihindukiza mu ijambo." Rero nka jewe nasinye amasezerano y'i Arusha, sinokwemera yuko umuntu asubira kungarukana muri iyo ngwano y'ubwoko, kandi narasinye yuko ndayivuyemo, ngiye kuraba yuko Abarundi bokumvikana. Niyo ntumbero nifuza yuko mwese mwojamwo, kuko abashaka kudusubiza muri iyo ngwano ntibabuze. Ibyo muhora mwumva ku ma réseaux sociaux n'ibindi biratwereka yuko abafise ako gatima gakoko yo kuvangura Abarundi kakirimwo, kandi twararonse igitabo kirimo porogaramu dushobora gukorera ko tugasubira kubaka Uburundi. Aha niho mpagaze, sinihindukiza mu ijambo. Nasinye nzi icyo nsinye. Uwo nshaka kubisubizamwo nomwankira, kuko inzira yanje ni amahoro n'umwumvikano mu Barundi. Ndifuza yuko mu rwaruka abatari bake boreka kumva amatwi, guha amatwi abashaka kudusubiza, kutugumiza muri iyo ngwano, muri iyo ntambara, kuko kuva muri 20 2015 twarasubiye inyuma cyane, dusubira muri iyi ngwano twari twibajije yuko mu 2000 twayitoreye inyishu. Murakoze cyane, muhorane n'amahoro mu ngo zanyu. Murakoze. Ego cyane, Dr, ndagushimiye ku mwanya wawe wafashe kugira ngo uze kutwigisha, kandi nizera ko no ku munsi wa mbere muzoba mufise ibindi bishasha muzotwigisha bijanye n'aka kahise k'u Burundi ko kuva 93. Urakoze cyane. Ni ukuri tuzokomeza ibiganiro, kuko birakenewe yuko Abarundi, cyane cyane urwaruka, bamenye ako kahise. Akahise ari kabi, kandi akahise ari na keza, kuko hariho abashoboye kurengera amatati n'ibindi, batora inzira yo kumvikana. Iyo nzira niyo dushaka gushimikira ko, haba abatwara ubu, haba abari muri opposition, haba abakiri bakurikirana. Twizereye yuko ejo n'ejo bundi bosubira bakumva yuko ibyabaye muri iyo myaka 7 yose gushika umwaka w'2000 byobaha ikirwa, ntibamare indi myaka irenga badasubiye kwicara ubwumvikane yuko amahoro yogaruka. Nibyo twifuza ku Burundi, nibyo tuguma tugerageza kwigisha. N'ejo bundi nimwampamagara kuri iyi ntumbero nzobitaba rwose. Murakoze. Ego cyane, reka nawe Kiki Daniel ndagushimire ko nawe watwitabye muri kino kiganiro, kandi nizere ko no ku munsi wa mbere tuzoba turi kumwe mu kindi cigwa. Murakoze, mwakoze kudutumira. No hanyuma nimwadukenera tuzobitaba. Nimwabona hari icyo dushobora kugira ko intererano mu bindi biganiro bizokurikira, muzodutumire, tuzotanga ivyumviro, tuzotanga intererano yacu. N'abantu rero batwumviriza muri bino biganiro, bafise ibyo batwunganira, nabo baza baribuka kutwunganira, bongere dufashanye kugira ngo dutahure kumwe akahise k'u Burundi, dutegurire hamwe akazoza twifuza. Murakoze. Itorero Burundi. I feel good. I knew that I wouldn't. Muriko murakurikirana Remesha Magazine. So good, so good. I got you. Ndabashimiye mwese mwariko murakurikirana kino kiganiro. Ndabibutsa ko bino biganiro mutegurirwa n'Itorero Burundi, mu bisanga kuri w3.itorero.org no kuri Facebook na YouTube Itorero Burundi. Mufise icyo muduterera cyangwa mubaza muri kahise ku Burundi, mwotwandikira kuri WhatsApp yacu, akamenyetso ko guteranya, 358 46 89 67 65. Ndashimiye umugwi w'Itorero Burundi wadufashije gutegura kino kiganiro. Yves yari mu mpinga bw'ivyuma, arakenuye. Nayo jewe Frank Ndizeye nariko ndabashikiriza kino kiganiro, ndabikebanuye, naho ubutaha. Itorero, Itorero, Itorero. Bienvenue dans votre site. Itorero. w3.itorero.org.